Kāti e te iwi, kei te whakatūria ētahi pānui ki ngā whaitua nui o te motu e whakahē ana i tā Nāhinara whakakore i te ture takutai moana. He ai ki te rōpū Coastal Coalition, ehara tēnei i te wero i te iwi Māori. Engari kāre ngā kaitōrangapū Māori i te whakaae ki tērā. Kei te maumahara tonu tātou ki ēnei pānui i whakatūria e Nāhinara i ngā tau e rima ki muri nei, he mahi kua whakatīnanatia anō, engari i tēnei wā e tētahi atu rōpū hei whakahē i a Nāhinara. It indicates John Key is very friendly with the with the Maori Party and is a cheerleader for them in reality. Nō te rōpū Coastal Coalition te whakaaro ki te whakatū i ēnei pānui i runga i tō rātou whakahē ki ngā mahi a te kāwanatanga o Nāhinara ki te whakakore i te ture takutai moana. E whakapono ana rātou ki te whakawhiwhia he momo taitara tuku iho ki te Māori, me utu pea te tangata mō tana haere ki ngā takutai moana, ka aukatihia rānei te hapori e te Māori. There is no guarantee that that privilege won't be used to, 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 to make these beaches exclusive to iwi. Ko tērā te kaha o te kaikiri o roto o Aotearoa. Ara i te mea e hihi ana mātou kia tāhaengia te takutai moana, engari kia whakahokia mai te mana, hoināno. 10 miriona heketea te rahi o ngā whenua takutai moana e kōrerotia nei, 35 paihēneti o te whenua katoa o Aotearoa. E ai ki tēnei rōpū ehara tēnei i te wero ki te iwi Māori, engari mō tēnā e ai ki ngā kākāriki. They are attacking Māori and they are creating racial disharmony and divisiveness in our community and as I say, they are being dishonest. The foreshore issues are not about giving away the beaches and when they say that to people in their billboards they are not telling the truth. Hei āpōpō ka whakatūria ngā pānui ki Tāmaki Makaurau me Te Whanganui-ā-Tara. E meatia ana ā kō ake nei ka whakatakoto te kāwanatanga i tana pire takutai moana hou ki roto i te Whare Pāremata. Maiki Sherman, Te Karere.